Maka dari karana keimanan manusia ini semalam tidak sama, maka tawakalnya pun tidak sama jua. Iman terbahagi kepada tiga. Pertama, iman awam. Kedua, iman muqarrabin. Ketiga, iman orang siddiqin. Karena tiga kelas imannya, maka tawakal menjadi kelasnya tiga jua. Adapun orang yang munafik, hanya mengata lidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapi hatinya kada meyakinkan, maka itu tidak ada iman, berarti tidak ada sifat tawakal. Bahkan imannya orang nang awam ini adalah tidak bisi pondasi. Karena orang awam ini hobinya maksiat. Lalu imannya itu kada kuat. Lalu tawakalnya itu kada punya pondasi. Istilah rumah, tungkatnya itu kada mempunyai sunduk di bawah. Lalu mudah banar rubuhnya itu tadi. Oleh sebab itu, kepada orang awam disuruh bekerja keras, memperbanyak supaya imannya naik kepada derajat muqarrabin, kemudian naik kepada derajat siddiqin. Jangan lupa kita seperti sudah dibicarakan bahwa semua adalah milik Allah. Semua di tangan Allah. Jadi kalau ingin mendapat sesuatu seperti tawakal, jalannya adalah apabila diri engkau belum lagi bersifat tawakal yang 100% kepada Allah, maka sababnya itu salah satu dari dua perkara haja. Pertama, doif iman, bahwa sifat nang ampat tadi adalah kepunyaan Allah. Wa imma memang hatinya jua mempunyai penyakit lantaran ada bisi waham. Sudah tahu aja tah. Nang makhluk ini kada berdaya upaya jua, tahu aja, cuma nang ngaran awam, daif imannya, daif hatinya. Jadi tawakal kada bisa sampurna, karena dalam kitab Ihya disebutkan kada sampurna tawakal kecuali dua. Ciri-cirinya urang nang sampurna tawakal, yaitu cukup syaratnya. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال: بيان حال التوكل. فقد ذكرنا أن مقام التوكل ينتظم من علم وحال وعمل، وذكرنا العلم، فأما الحال فالتوكل بالتحقيق عبارة عنه، فإنما العلم أصله والعمل ثمرته، وقد أكثر الخائضون في بيان حال التوكل، فاختلفت عباراتهم وتكلم كل واحد عن مقام نفسه وأخبر عن حده كما جرت عادة أهل التصوف به، ولا فائدة في النقل والإكثار، فلنكشف الغطاء عنه ونقول: التوكل مشتق من الوكالة، يقال وكل أمره إلى فلان، أي فوضه إليه واعتمد عليه فيه. Bermula kata-kata yang akan datang ini adalah menyatakan keadaan tawakal. Sudah kita sebutkan bahwa makom tawakal itu tersusun ia daripada tiga. Pertama, ilmu, yang kedua, keadaan, pengerasaan, yang ketiga itu pekerjaan anggota luar. Ilmu sudah kita sebutkan, yaitu masalah tauhidul af'al. Adapun pangrasaan, maka bermula tawakal itu dengan sahakikatnya, yaitu satu ibarat daripada hal itu. Hanya saja ilmu, yaitu tauhidul af'al itu hanya modal dari tawakal. Adapun pekerjaan amal zahir ini adalah hasil daripada itu tawakal. Dan sesungguhnya telah memperbanyak orang-orang yang membicarakan pada menyatakan batasnya tawakal itu. Bersalahanlah kata-kata mereka itu, masing-masing mengatakan daripada makom dirinya sendiri, dan menghabarkan dari arti makom tawakal itu menurut dirinya masing-masing. Pakarjaan parkataan yang dikatakannya itu manyataakan pakarjaan dirinya itu adalah adat bagi ahli tasawuf. Dan kita tidak ada faedah pada menyatakan memperbanyak perkataan itu. Hendaklah sakarang kita bukakan tutupan daripadanya. Dan kita berkata, bermula tawakal itu kata-kata yang diambil daripada wakalah. Dan dikata orang pada lugat, wakkala amrahu ila fulanin, maka maknanya itu menyerahkanlah si anu kepada si anu akan urusannya. Karena ia percaya kepada orang itu. Wa yusammal mawkulu ilaihi wakilan, wa yusammal mufawwidu ilaihi muttakilan alaihi wa mutawakkilan alaihi mahma tma'annat ilaihi nafsuh wa wathiqa bihi wa lam yattahimhu fihi bitaqsirin wa lam ya'taqid fihi ajzan wa qusuran. Dan diberi nama orang-orang yang menerima wakil itu adalah wakil. Adapun orang yang berwakil itu dinamakan adalah berserah. Apabila sudah mantap hatinya kepada orang yang diserahinya itu, dan tidak ada di hatinya si yang berwakil itu menyangka jahat kepada orang yang dijadikannya wakil itu dengan sebab bersifat taksir atau bersifat lemah. Dari karana hamba itu sudah meyakinkan bahwa Allah bersifat kuasa, makhluk seluruhnya bersifat lemah, maka si lemah ini berserah kepada si yang berkuasa. Fattawakkulu ibaratun an i'timadil qalbi 'alal wakili wahdah. Maka tawakal itu adalah perpegangan hati kepada Allah sendirinya saja. Wal nadrib lil wakil fil husumah masalan. Kita membikin misal masalah orang yang berselisih paham. Masalan umpama, Fanaqulu man idda'a alaihi da'wan batilatan bitalbisin, fawakkala lil khusuma man yakshifu dzalika talbisa lam yakun mutawakkilan alaihi wala wathiqan bihi wala mutmainnan nafsi bitawkilih illa idza i'taqada fi arba'ata umurin. Barang siapa mengaku atas dirinya akan pengakuan yang sia-sia, yang tidak benar, dengan sebab tertipu, maka ia berwakil karena ada perselisihan paham, yang dijadikannya wakil itu orang-orang yang pernah bersifat khianat. Maka namanya itu orang bukan berwakil, karena dia tidak percaya hatinya kepadanya. Yang dinamakan berwakil itu apabila seseorang yang berwakil itu mengiktikadkan pada wakilnya ampat dari segala perkara. Pertama, muntahal hidayah, wa muntahal quwwah, wa muntahal fasahah, wa muntahas syafaqah. Pertama, yaitu wakilnya itu mempunyai sifat hidayah. Dan kedua, mempunyai sifat kekuasaan. Dan ketiga, mempunyai perkataan yang fasih. Dan keempat, mempunyai sifat maras kasihan. Ammal hidalah fal yu'raf bihi mawaqi'ut talbis hatta la yakhfa alaihi min ghamidil hiyal syai'an aslan. Adapun hidayah tadi dapat dikenal ia, yaitu tidak pernah bersifat khianat, sehingga ia tidak bisa mencari helah sama sekali. Ini adalah sifat bagi zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ammal qudrah wal quwwah fal yastajri ala tasrih bil haq. Adapun sifat kudrat dan kekuatan yang dipunyai wakil itu, hendaklah si wakil itu berani menyatakan kebenaran. Fala yudahinu wala yakhafu wala yastahi wala yajbunu. Dia tidak mudahanah, artinya riya, dan tidak ia takut, dan tidak ia malu, dan tidak ia bersifat pangoncot. Maka ini pun adalah sifat zat Allah Ta'ala jua. Fa innahu rubbama yattali'u ala wajhi talbisi khasmi fayamna'uhul khawfu awil jubnu awil haya aw sarifun akhar min as-sawarif al-mud'ifah lil qalbi anit tasrih bih. Apabila manusia dijadikan wakil, maka manusia itu mempunyai sifat takut, koncot, sehingga waktu sidang dia tidak bisa mengatakan yang sebenarnya. Jadi sangat tertipulah orang yang berwakil kepada selain dari Allah. Wa ammal fasahah, adapun mempunyai kata-kata yang fasih, fahiya aidan minal qudrah, ini termasuk sifat kudrat tadi jua. Maka yang mempunyai kalam yang benar hanya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asdaqu minallahi qila. Illa annaha qudrah. Mahzuratun fil lisan alal ifsah an kulli mastajra'al qalbu alaih wa asyara ilaih. Fala kullu alimin bimawaqi'it talbis qadirun bidalaqati lisanihi ala halli uqdatit talbis. Tidak seluruh orang yang pintar mengetahui cara-cara sifat-sifat khianat. Dan tidak semua orang-orang yang pintar itu bersifat kuasa dengan kebijaksanaan lidahnya atas membabak bundalan-bundalan daripada khianat itu. Wa amma muntahas syafaqah fayakunu ba'ithan lahu ala badli kulli ma yaqdiru alaihi fi haqqihi minal majhud. Adapun sifat kasih sayang, hasilnya adalah mendorong atas mengorbankan kekuasaannya tadi untuk membantu sepenuhnya bagi orang yang berwakil kepadanya. Ini pun juga sifat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telah diriwayatkan dalam satu hikayat bahwa seseorang laki-laki punya istri hamil. Kemudian laki-laki ini belayar. Waktu dia keluar dari rumahnya berkata, "Ya Allah, ulun serahkan anak ulun nang di dalam parut umanya itu kepada sampian." Belayarlah si abahnya itu tadi. Bulik ke rumah, maka anaknya itu selamat, lahir hidup, umanya mati. Kemudian dia mendengar suara nang tidak ada orangnya. "Seandainya engkau menyerahkan kepada aku lawan umanya sama sekali, niscaya umanya pun aku peliharaakan jua. Cuma nang salah ikam minta peliharaakan anak banar aja, umanya tatinggal." Nah, itu. Fa inna qudratahu la tughni dunal inayah bih idza kana la yuhimmuhu amruh wa la yubali bihi. Dhafira khasmuh aw lam yadhfar, halaka bihi haqquh aw lam yahlik. Orang yang tidak bersifat kasih sayang itu, dia tidak memperhatikan akan orang yang berwakil kepadanya, sehingga perwakilan itu tidak menghasilkan akan sesuatu nang sesuai dengan maksudnya si nang berwakil tadi. Fa in kana syakkan fi hadhil arba'ah aw fi wahidatin minha aw jawwaza an yakuna khasmu fi hadhil arba'ah akmala minhu lam tatma'inna nafsu ila wakilih bal baqiya munza'ijal qalbi mustaghriqal hammi bil hilah wat tadbir liyadfa'a ma yahzaruhu min qusuri wakili wa satwati khasmih. Wa yakun tafawutu darajati ahwali fi shiddati thiqah wa tuma'nina bihasabi tafawuti quwwati i'timadi li hadhil khisali fihi. Ringkasnya, menggiring keyakinan seseorang terhadap Allah Ta'ala yang mempunyai ampat daripada sifat orang yang patut dijadikan wakil tadi. Apabila keyakinannya itu kuat banar kepada sifat Allah nang ampat itu, maka tawakalnya pun kuat jua. Apabila kada, maka kada jua. Dahulu telah dinyatakan di dalam ilmu tauhidul af'al bahwa kepada orang-orang yang arif billah, dirinya ini dan alam semesta itu seakan-akan berkata dengan fasih bahwa aku adalah dhaif. Janganlah ikam berpegang kepada aku, ujar si dirinya. Ibadat nang dikerjakannya itu berpander lawan inya, ujar ibadatnya, aku dhaif jua, jangan ikam berpegang kepada aku. Maka orang itu selalu selamat, tidak berpegang kepada ibadah, tidak berpegang kepada dirinya, apalagi kepada orang lain. Karena nang lain itu semua bapadah unda dhaif. Nang kuat itu hanya Allah, nang kuasa hanya Allah, nang kasih sayang hanya Allah, nang fasih banar yaitu Allah. Tasalah banar apabila basarah ka lain. Wal i'tiqadatu wadh dhununu fil quwwati wadh dha'fi tatafawatu tafawutan la yanhasir. Fala jarama tatafawatu ahwalul mutawakkilin fi quwwatit tuma'ninah wath thiqah tafawutan la yanhasir ila an yantahiyal yaqinil ladzi la dha'fa fihi. Maka dari karana keimanan manusia ini semalam tidak sama, maka tawakalnya pun tidak sama jua. Iman terbahagi kepada tiga. Pertama, iman awam. Kedua, iman muqarrabin. Ketiga, iman orang siddiqin. Karena tiga kelas imannya, maka tawakal menjadi kelasnya tiga jua. Adapun orang yang munafik, hanya mengata lidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapi hatinya kada meyakinkan, maka itu tidak ada iman, berarti tidak ada sifat tawakal. Bahkan imannya orang yang awam ini adalah tidak bisi pondasi. Karena orang awam ini hobinya maksiat. Lalu imannya itu kada kuat. Lalu tawakalnya itu kada punya pondasi. Istilah rumah, tungkatnya itu kada mempunyai sunduk di bawah. Lalu mudah banar rubuhnya itu tadi. Oleh sebab itu, kepada orang awam disuruh bekerja keras, memperbanyak ibadah dengan ikhlas semata-mata karena Allah Ta'ala. Dan disuruh stop mengerjaakan hobi nang dahulu, yaitu maksiat, supaya imannya naik kepada derajat muqarrabin, kemudian naik kepada derajat siddiqin. Artinya sampai kepada derajat niur atau derajat minyak. Inggan derajat niur sudah nyaman, tetapi ada jua masih bisi lagi ampasnya. Napa maksud ampas? Bisa jua sakit hati. Nang kada sing sakitan hati lagi, urang nang imannya sudah sampai ka darajat siddiqin. Nang mayat bejalan, yaitu kepalanya Abu Bakar Siddiq. Man arada an yanzura ila mayyitin yamshi ala wajhil ard, "Falyanzur ila Abi Bakrin." Siapa ingin melihat akan mayat yang berjalan, pandanglah Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq bisi anak saikungannya diserahkan kepada Nabi. Waktu umur barapa Siti Aisyah dikawani Nabi? 7 tahun, ujar di dalam sejarah. Padahal satu-satunya anak nang dikasihi diserahkan kepada Rasulullah. Tatkala turun ayat sadaqah, Abu Bakar Siddiq mambari banyak banar. Ditakuni oleh Nabi, "Napa nang ikam tinggal gasan ikam?" Jawaban Abu Bakar, "Nang gasan ulun Allah dan Rasul aja." Habis lalu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma mambawa harta sadaqah saparuh. Ditanya Nabi, "Barapa nang ikam tinggal untuk diri ikam?" Saparuh. Kamudian Rasulullah barsabda, "Saparti kaluarnya harta engkau itulah batasnya imanmu." Jadi Abu Bakar Siddiq imannya sempurna karena habis lalu dibariakan. Sayyidina Umar saparuh. Jadi pahamannya di sini adalah masalah wakaf amal jariah ini penentuan iman kita. Sedikit iman kita dan banyak iman kita di masalah mengeluarkan sedekah. Kama law kana al-wakilu walidal muwakkil wa huwa alladhi yas'a li jami'il halali wal haram li ajlihi fa innahu yahsulu lahu yaqinun bi muntahas syafaqah wal inayah fatasiru khaslatan wahidah minal khisalil arba'ah qat'iyatan. Misalnya aja abah lawan anak. Kasayangan abah lawan anak luar biasa. Karena si anak ini sudah percaya abahnya ini berusaha 100% usahanya itu gasan anaknya, maka si anak ini berwakil apa aja kepada abahnya. Iya kah? Ujar urang bahari, pabila anak gugur di sumur, abah bacabur. Iya kah? Tapi kalau abah nang gugur di sumur, anak salang mencari tangga dulu. Itu ujar urang bahari. Jadi cintanya anak terhadap abah dan cinta abah terhadap anak berlainan. Demikian jualah tawakal tadi. Apabila keyakinan seseorang kepada Allah Ta'ala kuat, maka tawakalnya kepada Allah pun kuat jua. Dan jangan lupa kita seperti sudah dibicarakan bahwa semua adalah milik Allah. Semua di tangan Allah. Jadi kalau ingin mendapat sesuatu seperti tawakal, jalannya adalah maminta lawan Tuhan. Ya Allah, barilah ulun sifat tawakal. Lamun doa nitu dikabulakan Tuhan, kita pakoleh tawakal. Karena tawakal itu miliknya Allah, di tangan Allah, bukan milik urang lain, di tangan nang lain. Jadi jalannya tidak ada lain kecuali manadah. Minta kepada Allah tawakal. Mun dibari sidin dapat. Mun sidin balum mambari, balum ai lagi. Tapi sidin bajanji, "Ud'uni astajib lakum." Pabila nyawa maminta lawan unda, unda bari, unda kabulakan. وكذلك سائر الخصال يتصور أن يحصل القطع به، وذلك بطول الممارسة والتجربة، sama maknanya، وتواتر الأخبار بأنه أفصح الناس لسانا وأقواهم بيانا وأقدرهم على نصرة الحق، بل على تصوير الحق بالباطل والباطل بالحق. فإذا عرفت التوكل في هذا المثال فقس عليه التوكل على الله تعالى. فإن ثبت في نفسك بكشف أو باعتقاد جازم أنه لا فاعل إلا الله كما سبق، واعتقدت مع ذلك تمام العلم والقدرة على كفاية العباد، ثم تمام العطف والعناية والرحمة بجملة العباد والآحاد، وأنه ليس وراء منتهى قدرته قدرة، ولا وراء منتهى علمه علم، ولا وراء منتهى عنايته بك ورحمته لك عناية ورحمة، اتكل لا محالة قلبك عليه وحده ولم يلتفت إلى غيره بوجه ولا إلى نفسه ولا حوله وقوته. Maka apabila sudah tetap di dalam hati seseorang, baik melewat ilmu kasyaf maupun dengan ilmu i'tiqad yang kuat, bahwa tidak ada fa'il, hanya Allah sendiri, sebagaimana sudah disebutkan semalam, dan sudah terbundal beserta demikian i'tiqad tadi, bahwa Allah ilmunya sempurna, kudratnya pun sempurna, kasih sayangnya pun sempurna, tidak ada batas kudratnya, tidak ada batas ilmunya, tidak ada batas rahmatnya, niscaya hati kita itu bulat 100% berpegang kepada Zat yang wajibil wujud itu. Tidak lagi kita menoleh kepada yang lain, termasuk diri sendiri dan daya upaya sendiri. Karena فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. كما سبق في التوحيد عند ذكر الحركة والقوة. فإن الحول عبارة عن الحركة والقوة عبارة عن القدرة. فإن كنت لا تجد هذه الحالة من نفسك فسببه أحد أمرين، إما ضعف اليقين بإحدى هذه الخصال الأربعة، وإما ضعف القلب ومرضه باستيلاء الجبن عليه وانزعاجه بسبب الأوهام الغالبة عليه. Apabila diri engkau balum lagi bersifat tawakal yang 100% kepada Allah, maka sabab inya itu salah satu dari dua perkara haja. Pertama, doif iman, bahwa sifat nang ampat tadi adalah kepunyaan Allah. Wa imma memang hatinya jua mempunyai penyakit lantaran ada bisi waham, sangka-sangka nang kada bagus. فإن القلب قد ينزعج تبعا للوهم. Karena hati itu berubahnya itu dengan sebab ada bisi punya sifat sangka-sangka buruk. وطاعة له, serta sangka buruk itu dituruti. فإن من يتناول عسلا فشبه بين يديه بالعاذرة ربما نفر طبعه وتعذر عليه تناوله. Dimisalkan, misalnya seseorang yang menjapai akan madu, tapi madu itu dibikin urang nang kaya tahi. Maka urang nang kurang ilmunya kada bakal manjapai akan madu tadi, apalagi mamakan. Padahal madunya asli, cuma dirobah rupanya kaya tahi. Lantaran ilmunya jua kurang, lalu kada manjapai, apalagi mamakan, lalu tatap haja parutnya baangin. Yaka inya tadi sudah ilmunya komplit, bahwa ini adalah madu, walau diobah manjadi tahi tatap madu jua. Lalu dimakannya, insya Allah kantutnya kaluar karepotan lawan riganya riga banar, lalu nyaman. Parutnya nyaman. Nah, jadi bagiringan kaimanan jua. Iman sudah dinyatakan ada tiga kelasnya, awam, muqarrabin, siddiqin. Walau kullifal aqilu an yabita ma'al mayyit fi qabrin aw firasyin aw baitin nafara tab'uhu an dzalik wa in kana mutayaqqinan bi kaunihi mayyitan. Misal nang kadua, andai kata orang yang berakal disuruh guring batatai mayat, sikung-ikung kada nang hakonnya. Padahal inya sudah tahu ini urang mati. Urang mati itu kada kawa lagi bamacam-macam. Iya kalo? Kawalah bamacam-macam. Lamun ada jua kisah bahwa urang mati itu batis tangannya kacepek-kacepek, itu maksudnya bukan nang mati kacepek-kacepek, tetapi nang mamandii. Nah, nang mamandii. Jadi dasarnya ilmu jua dulu, kaimanan itu maksudnya iman jua dulu. Urang nang kada tahu di resep dokter, datang ka puskesmas, dibari oleh dokter resep. Lantaran inya ini kada tahu di resep, dibuatnya di dalam banyu dingin. Hancur resep tadi, ditaguknya, dikinumnya, jangankan baik panyakitnya, malah basakit parutnya. Tamakan kartas resep. Dikiranya kartas tadi batulis ayat Quran, wapak. Nah, itu. Jadi iman tadi jua. Nah, kita sudah yakin bahwa iman itu pun di tangan siapa? Adalah di dalam qabdahnya Allah. Jadi lamun handak minta aja sebagaimana doa salat fajar, sasudah tuntung sembahyang sunat subuh, Nabi Muhammad membaca doa. Di antara doanya itu, Allahumma inni as'aluka imanan daiman yubasyiru qalbi, wa as'aluka yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni atawa lan yusibani illa ma katabtahu alayya wa ardini bima qasamtahu li. Itu menunjukakan bahwa iman itu tadi semata-mata anugerah Allah. Siapa nang maminta dibari Tuhan dapat, lamunnya Tuhan kada membari, kada pakoleh. Satiap malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pabila tuntung sembahyang sunat subuh, pasti membaca doa fajar itu. Nah, itu. Ada lagi sambungannya itu, Allahumma a'tini imanan shadiqan wa yaqinan laisa ba'dahu kufrun wa rahmatan analu biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Ya Allah, barilah ulun, mun pian kada mambari ulun kada pakoleh. Pertama, iman nang bujur dan yakin nang bujur. dan rahmat nang dengan melewat rahmat itu ulun bakaramat mulai di dunia sampai di kubur dan seterusnya, mangaramat. Itu di doaul fajar jua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita keselamatan batin kita dan zahir kita. Al-Fatihah. Urang nang sudah mati, sama-sama di dalam kubur atawa sama-sama di atas tilam atawa sama-sama di dalam kamar, niscaya tabiatnya urang tadi kada hakun disuruh badaduaan guring lawan mayat. Kada mau, padahal inya yakin bahwa mayat itu mayat dan bahwasanya mayat itu kada badaya upaya. Iya kah? Tapi nang ngaran tabiat sudah memang kada mau. Walaupun yakin mayat itu la yanfa wa la yadur. Damikian jua urang awam. Sudah yakin aja bahwa seluruh alam ini tidak memberi manfaat dan kada memberi mudarat, tamasuk usaha ikhtiar. Tapi masih haja lagi batawakal kepada usaha ikhtiar. Padahal sudah yakin bahwa usaha ikhtiar itu kada memberi manfaat, kada memberi bakas sama sekali. Itu tabiatnya. Wa annahu jamadun fil hal wa anna sunnatallahi ta'ala mutradatunun bi annahu la yahsyuruhul ana wa la yuhyihi. Dan sunnahnya Allah Ta'ala sudah menjauhkan bahwasanya si mayat itu tidak dikumpulakan lawan inya nang wayahini dan kada dihidupakan inya wayahini. Ya, ya kan? Kalu pang limbahnya urang hidup nih batatai, urang mati guring, hidup nang mati tadi kada, tatap inya mati jua inya. Wa in kana qadiran alaihi, walaupun Tuhan, wa in kana Allah, walaupun Tuhan itu kuasa aja mahidupakan nang mati tadi, nang ada bangun ja inya, kuasa kada Tuhan? Tapi sunnahnya pabila mati kada dihidupakan lagi. Ya, manusia kada mau bakawal urang mati guring. Iya kah? Karena sudah tahu aja urang mati itu kada kawa mambari mudarat dan kada kawa manulung. Bah sudah lawan urang mati kada mau bakawan. Bah sudah usaha ikhtiar siang malam kada kawa malapas. Jangan malapas, mangurangi aja kada kawa. Padahal tahu aja kada mambari bakas, kada mambari mudarat jua nih. Nah, tabiat nafsu ngarannya. Tabiat nafsu ngarannya. Kama annaha mutradatun bi an la yuqallibal qalam alladzi fi yadihi hayyatan. Sunnah Allah kada mau pang manjadiakan polpen nang di tangan kita barubah manjadi ular. Ya kah? Ya kah? Nah, sama. Malah polpen itu diandak terus di kantong. Padahal Tuhan kuasa aja manjadiakan polpen itu jadi tadung. Kama annaha tadi, alladzi fi yadihi hayyatan wa la yuqalliba as-sinnaura asadan. Dan Tuhan itu kada mau maubah akan kucing manjadi macan. Padahal Tuhan kuasa. Iya kah? Puasa aja kalau itu lah. Nah, itu. Wa in kana qadiran Tuhan alaihi atasnya taklif tadi. Wa ma'a annahu Allah la yasyukku fi hadza, fa annahu annal abda la yasyukku fi hadzal yaqin, yanfiru tab'u an mudaja'atil mayyit fi firasy awil mayyit ma'ahu fil bait, wa la yanfiru an sa'iril jamadat, wa dzalika jubnun fil qalbi. Lamun sudah inya tadi kada mau guring batatai mayat, padahal tahu aja mayat tu kada mau hidup lagi dan kada memberi mudarat lagi, tapi tabiatnya sudah bajauh, tapi kanapa jadi kada mau bajauh daripada makhluk ini? Artinya bajauh tak, kanapa jadi masih batawakal lawan makhluk? Kanapa jadi makhluk diulah wakil? Siapa bawakil lawan makhluk, salah. Sebab makhluk itu kadada mempunyai sifat nang patut dijadiakan wakil. Sifat nang patut dijadiakan wakil ampat. Sudah dipejarakan semalam. Samunyaan nang ampat nitu Tuhan aja ampunnya. Makhluk kadada bisi lalu-lalu, iya kah? Tapi sudah tahu aja nitu, alim aja sudah urangnya alim, masih aja lagi bapegang kepada makhluk. Limbahnya pasaran pina dingin, lalu ja daur pikiran macam apa mambari makani anak buah. Limbahnya musim panas, lalu daur pikiran macam apa unda mambari makani anak buah, pahumaan unda kada tumbuh banihnya. Tawakal ka pahumaan, tawakal lawan pasaran panas. Mbah sudah hari ujan, lalu ja obah macam apa unda mambari makani anak. Kadada lagi urang nang manukar es. Ini urang bajual es biasanya musim ujan. Kada payu lagi es unda, kanapa batawakal kapada ari panas? Maka sudah tahu aja alam semesta kada kawa mambari manfaat dan kada kawa mambari mudarat. Nah, itu manunjukakan imannya jua kada kuat. Wa imma munafik, sahadat di muntung aja. Wa imma awam, hobinya maksiat, tawakalnya kada bapondasi. Antara dua aja. Walhasil, urang munafik wan urang awam babahaya banar. Bahayanya tawakal kepada alam, bukan kepada zat Allah. Padahal sudah balajar mulai balig, la ta'tsira li syai'in minal kainat bi syai'in ma. Urang sugih kada kawa jua mambari kita. Kawalah manusia nang sugih mambari kita? Kada kawa. Nang bangaran Wahhab siapa? Nang bangaran Mu'ti? Nah. Kanapa jadi maharap urang nitu? Urang bapangkat tapi manusia, kawalah manulung? Kada kawa. Nang basifat kudrat itu siapa? Allah. Kada inya nitu pang. Lima bintangnya adakah bisi kudrat? Kada bisi. Tapi urang awam lalu batawakal kapada makhluk, sebab hobinya maksiat. Di antara maksiat tawakal kapada nang lain dari Allah, itu di antara maksiat. Dosa ngarannya. Di kampung bahilangan. Ada urang ganal awaknya lawan tinggi-tingginya, diangkat jadi kapala jaga, ampih kahilangan. Kanapa? Karena malingnya inya. Nah, di sini perbedaan akal lawan tabiat nafsu. Tabiat nafsu batawakal kepada makhluk. Tabiat akal batawakal kepada Allah. Afala ta'qilun, afala ta'qilun, afala tatafakkarun, afala tatafakkarun. Banyak banar ayatnya nitu nang menyuruh supaya akal itu digunakan. Limbahnya guru turun ka langgar, hibak langgar. Limbahnya guru kada turun, puang. Siapa disambahnya? Nang disambahnya tu Tuhan kah guru? Ayo, kalau batakun. Lamun inya taka langgar manyambah Tuhan, adakah guru turun, kadadakah, tetap turun. Itu tandanya manyambah Allah. Nah, manya guru kada turun, bulikan. Sampai hari Jumaat bulik jua. Jadi masih menyambah siapa ngarannya? Nah, urang awam, urang awam, urang awam ini hobinya maksiat. Di antara maksiat yaitu baibadat karena guru, bukan karena Allah. Buktinya manya guru kada turun, puang. Basidin turun, hibak. Han, maka urang awam ini tawakalnya itu tadi kada bapondasi. Hobinya dosa. Di antara dosa tadi, tawakal kepada nang lain daripada Allah dan baibadat kada ikhlas. Karena guru, manya guru kada turun, kada turun jua. Mutabaah. Arwah marinaku Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq, Barabai, Kampung Padi, kada turun ke masjid Jumahat karena uzur. Ada murid sidin kada turun jua ke masjid, tapi ke pasar aja hari-hari. Lalu sidin guru ini dibekot oleh urang beberapa ratus. Habis guru nang dibekot urang gara-gara pekerjaan murid. Nyawa jar sidin ke masjid kada, ke pasar hari-hari. Unda ini ke masjid kada, ke pasar kada jua. Dan unda uzurnya syar'i. Tabalik paguruan kena fitnah. Allah yarham Haji Abdurrahman Kupi, sepupu dua kali lawan arwah bapak, tiba arwah nini. Jadi kita baibadah tu karena Allah aja. Adakah guru, kadadakah, tetap aja kita baibadah. Ha? Tahu kalu sudah? Tahu kalu sudah? Nah, kada tempe kah? Nah, iya. Jadi akhirnya lamun gurunya mati, majelisnya napa? Mati jua. Itu artinya mati jua. Padahal ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها. Apabila saikung dimatiakan, ada gantinya. Tuhan bajanji, gantinya ini بخير منها, lebih bagus daripada nang mati tadi. أو مثلها, atawa sama. Tuhan nang madahkan ini. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. Lamun inya karana guru, mati gurunya, mati jua majelisnya. Biar gonol langgarnya, biar megah langgarnya, nang kaya langgar Turki. Astambul bukan bawaan. Tapi imbahnya mati gurunya, majelisnya mati jua. Napa ada artinya amal jariah amun kada diisi? Jadi kita ini wajib manatapakan di hati kita karana Allah, jangan karana guru. Mati guru, mati jua majelisnya. Kada turun guru, kada turun jua inya. لقد كان لكم في guru أسوة. Jadi kita tu kawa maukur diri kita lillahi ta'ala kah kada kah ibadatku nang sudah-sudah nitu, nang sudah-sudah nitu. Urang bahari sumbahyang saban waktu di saf partama. Sakali waktu sumbahyang kadudian, lalu di saf pahabisan. Limbah sumbahyang di saf pahabisan, baubah hatinya. Kada nyaman hatinya sumbahyang di saf pahabisan. Padahal di saf partama 50 sudah tahunnya. Ada nang madahkan 70 sudah tahunnya. Dikodonya sumbahyang nang 70 tahun itu. Karena inya marasa nang 70 tahun itu riya. Urang bahari. Tahunya riya tadi sasudah kadudi datang lalu duduknya di balakang. Hanyar tahu bahwa duduk di hadapan itu kada karena Allah. Banyak gigi tapacul hanyar tahu. Nang kacang tu kada nyaman lagi wahini. Kadanya kacangnya pang nang kada nyaman, gigi sorong nah habis. Nah, jadi wajib ikhlas baibadat, ada kah guru, mati kah guru, tetap, tetap. Sebab ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. وذلك جبن في القلب, itu ngarannya hati itu pangoncot, bahasa Banjar. Panakut. Ya kalo sudah tahu aja ini urang ni mati, kada kawa jua maapa-apai, disuruh batateh, kada wani. Pangoncot kan ngarannya. Pangoncot kada. Sudah tahu aja makhluk ini daif, masih aja lagi dipegang. Napa ngarannya? Daif ngarannya imannya. Ninya nah, وهو نوع ضعف. Arti jubnun itu sawarna daripada lamah. Jadi imannya tadi lamah nang kaya itu urang awam. Oleh sebab itu urang awam ini disuruh Memperbanyak ibadat sunat lillahi ta'ala. Jangan karena macam-macam. Pabilanya baibadat banyak nang sunat selain dari nang wajib, dinaikakan Tuhan darajat imannya dari awam kepada muqarrabin. Daripada tempurung kepada nyiur. Ya kan? Tanda-tandanya, tanda-tandanya nah, sakit hatinya setahun sekali. Bisa jua pang sakit hati tapi setahun sekali aja. Tabanyak gembira kah? Tapi ada jua sakit hatinya lagi. Naik pulang ka darajat siddiqin, ini nang la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra. Lahum khabar muqaddam, jar majrur, busyra mubtada muakhar. Didahuluakan khabar, takhsis. Khusus bagi mereka itu aja. Al-busyra, gambira nang sempurna. Alif lamnya lil kamal. Artinya daimun abadan sarmadan. Kadada lagi duka cita, sabab imannya sampai ka darajat minyak sudah. Kadada lagi memakai ampas. Nah, itu. Jangan dibiarakan derajat awam ini. Inggan awam aja jangan. Hobinya maksiat. Maksiat itu ada di dalam hati, ada di luar. Di antara maksiat di hati, sumbahyang tadi kada ikhlas 70 tahun. Qallama yakhlul insan an syai'in minhu. Sedikit banar manusia nang selamat daripadanya, daripada doif, doif, doif iman tadi. Wa in qalla, sekalipun sedikit, tapi ada jua. Wa qad yaqwa fayasiru maradan hatta yakhafa an yabita fil bait wahdahu. Ada lagi penyakit nang lebih berat daripada nang ini, yaitu sarongon dalam rumah, lampu saling nyarakan, ya kada wani. Padahal kadada mayat, kadada urang mati, kadada. Sarongonan ya katakutan. Asa marinjing ja burit tundun unda. Napa garang arti rinjing? Hah? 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 Nah, maringsing kada marinjing lah. Hah? Maringsing burit tundun unda ja. Ada hantu kah di rumah ini jar. Hantu nitu hibak, sifatnya daif kah kuat kah? Daif jua. Inna kaidas syaitan kana dhaifa, ujar Tuhan. Kanapa jadi bainna? Karena supaya kita ini jangan ragu-ragu. Itu arti taukid. Arti taukid teh supaya kita ini yakin bujur. Jaka bahasa Banjar taukid teh kacak jatuh nah. Oh, iya dah, artinya bahimat lah supaya urang percaya banar tah. Kacak tali salawar nah jar. Kan tali salawar tu munnya kada dikacak, gugur ai inya. Pada kaluar batiga baranak. Sanjata ampuh. Sorongan kada wani jua. Padahal kada ada siapa-apa. Daripada koncot itu koncot banar. Padahal wa huwa ma'akum. Ainama kuntum. Urang bahari datang ka rumah urang baelang. Nang dielangi batakun, "Ma'a min taji', lawan siapa ikam datang?" Jawaban nang baelang, "Ma'allah." Aku datang basarta Allah, jarnya. Jawabannya urang bahari. Amun kita, ikam datang lawan siapa? Sarongonan, jar. Kawalah sarongonan datang urang nang kada badaya ini? Hah? Mun ditakuni urang, ampat kali tiga berapa? Ada nang manyambat 12, ada nang manyambat 13. Nang manyambat 13, 12, 13 lawan Allah Ta'ala. Sabab lamun kadada Allah Ta'ala, kadada nang kisah 12 tadi, ada kisah pang. Ma min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa, wala adna min dzalik, wala aktsara illa wa huwa ma'ahum ainama kanu. Kanapa jadi takutan? Kanapa jadi takutan? Lipas tarabang, ha? Maka mangiau polisi, manelpon polisi, lipas tarabang. Polisi ditelepon, "Bawa senjata, Pak, lengkap. Ada kerusuhan di rumah saya, nomor sekian, Jalan Sekumpul." Datang bawa senjata, siap tembak. Sakalinya lipas, jar polisi. Ini lain musuhnya peluru ini, ini musuhnya semprotan. Daripada panakutannya, ha? Handak pamilu, tutup majelis, takutan lawan siapa? Kalu, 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 kalu nitu iman kah, bungul kah? Law walim waqif qaulu dzil hamaq ya'tarif 'ala Allah alladzi khalaq. Tapi nang ngaran darajat awam, takutan lawan makhluk, nang diharapnya makhluk, nang dipegangnya makhluk. Nya pabila memegang makhluk, musti maharap napa? Musti takutan lawan napa? Maka itu sabab tungkatnya makhluk, nang diulah tungkatnya makhluk. Hanyar tahu, lagi baluman tabuka nang kaya itu, balum tahu dia. Nah, ini. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Napa? Ma'a iglaqil bab wa ihkamihi, padahal rumahnya itu, pintu-pintunya itu bakunci tiga. Lah, wa ihkamihi, pasang pulang napa? Sunduk. Kadada harapan urang kawa, ya, takutan jua. Lagum kaapian, sorang kada kawa kaluar, urang kada kawa manulungi masuk. Pada tabanam. Daripada urang awam kababungulannya nitu, kanapa jadi bapegang lawan nang kada bakuasa jua? Awam tadi pang, urang awam ni hobinya maksiat. Maksiat itu ada di dalam, ada di luar. Di antara maksiat di dalam, takutan lawan makhluk, maharap makhluk, bapegang lawan makhluk. Ya kah? Di antara makhluk guru. Ya kalo? Bah guru ada hibak, masih kadada puang. Bah sidin mati, mati jua. Jadi timbul ayat lalu kaya dalam Quran. Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Lamun Muhammad ne mati atawa terbunuh, mati jua telah. Apakah nyawa beobah? Nah ini, beobah kah nyawa? Ini menentuakan cintanya ini kepada Allah kah, kepada pemimpin kah? Lamun cinta kepada pemimpin, mati pemimpinnya, ampihnya begawi. Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a. Siapa pabilanya Muhammad mati lalu inya beobah, maka inya itu kada mamudaratakan ka Tuhan jua. Artinya dirinya sendiri nang rugi. Inya sorang nang rugi. Fa idzan la yatimmut tawakkul illa bi quwwatil qalbi wa quwwatil yaqini jami'an. Maka ringkas pander, kada sempurna tawakal kita kacawali hati kita dulu kuat dan yakin kita pun kuat jua. Ini mahajatakan sasak ampadal. Ujar bahasa Banjar, ampadal sasak. Nang ngaran wa huwa ma'akum tadi. Nang ngaran innallaha ala kulli syai'in qadir. Ba inna kah? Innallah ba inna kah? Ba inna kalo? Nah, huruf taukid kalo. Supaya kita itu bujur-bujur percaya. Taukid nitu, arti taukid tadi. Rumah saling kokohan, lampunya saling nyalakan. Ya tak ada wani sarombongan. Apalagi ada urang mati sikung. Baginya inya. Mendangar habar aja tak ada urang mati jadi hantu, sudah kada guring lagi atawa bakawal. Hakun aja tangah malam mencari kawal, kita marotetan ja. Hiih. Kunci saling kuatan, ya kan? Ada aja kalau panangkalnya, picis memang, ya kalo, manyabas tamu picis memang, dak dijapai, tabuka kunci, nang kaya apa aja haratnya kunci. Hah? Memang picis. Lu larangnya picis memang, timbulnya lalu nang palsu. Lu banyaknya nang nukar picis memang, cagar napa buka rumah urang. Sudah tahu aja tah. Nang makhluk ini kada badaya upaya jua, tahu aja, cuma nang ngaran awam, daif imannya, daif hatinya. Jadi tawakal kada bisa sampurna, karena dalam kitab Ihya disebutkan kada sampurna tawakal kecuali dua. Pertama, hatinya kokoh, nang kedua, imannya kokoh jua. إذ بهما يحصل سكون القلب. Ciri-cirinya urang nang sampurna tawakal, yaitu cukup syaratnya hatinya kokoh dan imannya kokoh, سكون القلب, tanang tarus teh lakonnya, tanang tarus. سكون القلب diumpamakan seperti gunung. Nah itu, سكون القلب, iya طمأنينة القلب, iya istiqomah, diumpamakan kaya gunung. Ujan saling labatan, gunung tu hancur kah? Panas saling panasan, gunung itu bangkang kah? Kada. Banjir saling banyakan, larut kah? Kada. Itu إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Itu قل آمنت بالله ثم استقم. Nang ngaran istiqomah nitu. Menyambatnya mana istiqomah? Alhamdulillah aku ja dapat istiqomah sudah. Sekali bininya ngarannya Siti Istiqomah. Nah, ujar nang sikung, alhamdulillah aku dapat iman. Lakinya ngarannya Iman, Iman Sah. Jadi mun mati bawa iman lah. Nyahokon pang Iman Sah umpat mati jua. Istiqomah mati, Iman Sah mau lah umpat mati jua. Mun ikam mati, ku mati jua. Nah mati jua, aku lah mati jua. Itu pelam. Asmuni hanyar mati malam ini, malam isuk jadi raja. Kawannya Doyok. Han, kada gagampangan. Matinya tawakal itu minta lawan Tuhan. Lamunnya Tuhan mambari, dapat. Lamunnya balum sidin mambari, balum tadi pang. Kada dapat ya dulu. Lamun kada mambari lalu Tuhan, mustahil. Nah itu. ادعوني أستجب لكم. Minta aja. وحسن التوكل عليك, ada dalam doa. Minta sampurna napa? Tawakal kepada Engkau, ada doanya. Iya kan? Sebab itu adalah barian Allah. Pokoknya napa aja samunyaan barian Allah lah. Jadi jalannya itu manadah, artinya maminta. Sampai kepada takdir kah bisa berubah dengan melewat doa. Ujar Nabi, لا يرد القضاء إلا الدعاء. Ibrahim bin Adham babuat di kapal, sampai di tujuan, duit kadada. Ujar ampun kapal minta bayar sapaun, sidin kada bisi duit. Sumbahyang dua rakaat, minta lawan Tuhan, ujar sidin, "Ya Allah, mereka itu ahli kapal minta lawan ulun, nang barangnya ulun kada bisi. Lamun lawan pian, saling banyakan." Itu aja doanya. Maka pasir nang ada di sekitar awak sidin manjadi paun. Ambil ai sabuting, bayarakan. Lu ditungguinya nang ahli kapal tadi. Mudahan sidin bajauh, kuraup jagarnya. Bagitu Ibrahim bajauh, babulik jadi pasir pulang. Nah, nah. Ibrahim bin Adham. Asalnya raja. Pada satu hari sidin baburu mambawa roti sabigiannya. Sampai waktu sumbahyang, dilapas senjata, roti diandak, baudu. Tuntung baudu, roti hilang. Sakalinya burung gagak nang maambilnya. Burung gagak maambilnya, dipingkutinya di tangan. Ibrahim melihat burung gagak senjata ada, naik ke atas kuda, mamberak gagak tadi. Handak maambil roti. Tembak gagaknya. Iya kalu tah, rotinya lapas kena. Sampai gagak bukah di atas, sorong di bawah, sorong bakuda, inya main alar. Lalu inya manyubarang gunung. Ibrahim naik kalu ka gunung dulu. Karatan naik ka gunung, gagaknya turun gunung, malihat kah kada kah? Kada malihat. Pas naik gunung, turun, kada malihat lagi lawan gagak tadi. Kada malihat lawan gagak lagi. Pokoknya jar sidin turuni jua. Habis saja. Turunnya di tangah jalan tadapat lawan manusia nang dipasung oleh urang, balakangnya tasampuk lawan balakang tunggangannya. Dipasung batisnya lawan tangan di tunggangan. Ka mana tunggangan bajalan, ka situ inya. Ibrahim ini lalu batakun, "Ikam ini kanapa jadi nang kaya ini?" Ampih tapikirkan gagak, kada tapikirkan gagak lagi. Pikirakan ini aja. Ulun ini urang sugih, masih haja lagi badagang handak manambahi. Sampai di jalan, di hutan, datang parampuk, lalu diambilnya harta ulun. Ujar saikung, bunuh urangnya. Alasan napa? Lamun kada dibunuh, dilapurakan kena lawan polisi. Munnya dilapurakan lawan polisi, kita tatangkap semuanya. Ujar nang saikung, jangan dibunuh. Sudah kita maambil duit urang, sudah mambunuh pulang, kababanyakan dosanya. Ye, pokoknya akur kada dibunuh. Bah, macam apa supaya inya jangan kawa malapur? Nah, kita jerat urang ini di tunggangannya jua. Balik alarnya. Nah, jadi ujar nang saikung, pikiran ini memadai. Nah, jadi habis harta ulun, ulun diikatnya. Ujar Ibrahim, berapa hari sudah? Saminggu labih. Umbah macam apa ikam makan? Macam apa ikam minum? Ya ta ulun ne kada mangarti jua. Saban hari burung gagak mambawakan roti, manyuapi lawan ulun ni nah. Hanyar ja ulun tadi makan roti sabuku, gagak maanjuri, dibalah-balahakannya, disuapinya ulun. Dasar rejeki gagak, kada rejeki Ibrahim. Ikam minum macam apa? Limbahnya ujan ari, minum ulun nah. Limbahnya kada ujan, tetunggangan ulun bajalan, tahantup puhun, puhunnya ada banyu, guguran, ulun buka muntung ulun. Limbah kajadian ini, Ibrahim bulik ka rumah, lalu maumumakan bahwa unda melepaskan jabatan sebagai presiden. Pokoknya siapa gantinya, terserah. Pokoknya unda kada handak lagi. Menjaga stres kehabisannya ni, unda kada handak lagi sudah. Kebanyakan nang diurus, siapa hakun? Lalu sidin mencari kawan. Nah, tabarung kawan ini wali. Lalu Ibrahim tadi Dapat jua wilayah, bahkan manjadi katua waliullah. Imbahnya malapasakan jabatan jadi presiden, bakawal lawan wali, lalu jadi wali jua. Ciri-cirinya wali, musibahnya ganal. Itu cirinya. Idza ahabballahu abdan ibtalahu. Asyaddun nasi adzaban, bala'an al-anbiya summal auliya. Summal amsal fal amsal. Banyak hadisnya itu tadi. Karena apa jadi wali nitu balanya tadi non stop, ganal-ganal pulang, karena derajat sidin kada mau tetap, derajat sidin handak naik terus. Nah, karena bala nang datang kepada wali sama lawan nang datang kepada nabi untuk meninggiakan pangkat di sisi Allah. Jadi Tuhan kada mau pangkatnya itu inggan situ aja. Banaik terus, caranya banaik, bala diturunakan. Urang sakolah lamun kadada diuji, datang di mana naik kelas? Hah? Hah? Melewati apa dulu? Tes. Testing. Dites dulu. Kawa manjawab, juara pertama. Dapat mageli amas, bukan mageli perunggu. Kan ini zaman mageli nih di Brunei. Mageli perunggu, amas, napa lagi? Perak. Hati-hati menonton, jangan sampai sumbahyang jadi mengodok. Gara-gara Asian Games. Hati-hati mun menonton sepak bola, jangan parak lawan mintuha. Kalau pina mintuha rakan barabah, pas parak masuk, umpat jua bagarak batis. Tasepuk kapala mintuha, bisa badauran lawan anak sidin. Dan jangan lupa resep dokter untuk mengambil obat. Jangan dikira rajah. Jangan dikira jimat. Mun dikira jimat, resep tadi buat dalam banyu, dikinum, jangan baik, malah makin mau kepala. Itu kababungulan orang awam tah. Sangkannya kertas barajah. Gitu orang resep. Resep dokter disangkanya jimat. Dirandam di banyu, dikinum. Dasar kababungulan orang awam. Itu kisah Palui. Jadi ujar nang abah lamun kaya itu tarabut, taparabutan. Taparabut. Nah, jadi karingkasannya tadi, tawakal nang sempurna dua haja resepnya. Hatinya kuat, imannya kuat. Jalannya maminta lawan Tuhan. Ya kah? Nah, urang awam banyaki ibadat sunat. Niatnya karena Allah. Tangah malam jangan guringan lagi sudah. Setengah 4, paling lat pukul 4 bangunan sudah. Paling lat pukul 4 bangunan. Carii kitab Yasin. Carii kitab Dalail. Baca Yasin. Iza waqa'atil. Wirdul Latif. Hah? Istighfar Hasan Basri, Dalailul Khairat, Tawassul Sammaniyah. Lah, madadang subuh juaan guringan sudah bangunan, bangunan sudah bangunan, urang awam bangunan, bangunan, bangunan jua sudah guring. Lawan nang kadua, supaya jangan mati dalam kubur, yaitu baamal sadakah jariah. Urang nang baamal sadakah jariah dalam kubur kada mati. Ya kalo? Hah? Urang nang jadi mangajar ilmu agama lillahi ta'ala kada mati jua. Urang bisi anak nang soleh kada mati jua di kubur. Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu illa min salasin, sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bih wa waladin salihin yad'u lahu. Jadi bangunan-bangunan agama itu sikap tuntungnya. Nang bajual semen membari napanya? Semennya. Nang bajual bata, bari batanya. Nang bajual keramik, bari keramiknya. Nang bajual ulin, bari ulinnya. Nang bajual atap, bari atapnya. 1000 maharapakan atap 1000, nang bajual atap 100 ikung urangnya, barapa buting sorong? 10 buting sorong aja. 1000 sap semen, nang bajual semen 1000 jua urangnya, barapa sak sorong bari? Sasak sorong aja. Asal mau wa ta'awanu basatu. Tukangnya nang bisi ada kabisaan umpat manggawiakan. Tukang bagawi lapar parut, nang bisi baras, barasnya. Nang bisi kambing, kambingnya. Nang bisa bamasak, masaknya. Nang sekolah SKP, sekolah kepandaian, hah? Putra. Mun putri asap tertinggal kena. Nang kada bisi napa-napa pang umpat makannya. Bamun kada dimakan basi. Allah. Inggan situ gin dulu. Ya kah? Inggan situ gin dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kepada kita keselamatan batin kita dan keselamatan zahir kita. Dan mudah-mudahan kita ini jangan putus ibadah, mati di dalam syahadat. Bisirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afrigh alaina as-sabra. وتوفنا مسلمين. صلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.